Helo bawb, sut ydych chi? Da iawn, gobeithio. Mae hi'n fore dydd Sul heddiw. Mae hi'n fore dydd Sul heddiw. A dwi'n mynd am dro yn y goedwig. Dwi'n mynd am dro yn y goedwig. Be' dach chi'n licio wneud ar fore dydd Sul? Be' dach chi'n licio wneud ar fore dydd Sul? Dwi'n licio cerdded yn y bore. Dwi'n licio mynd am dro ar fore dydd Sul. Dwi'n licio mynd am dro. Dwi'n licio mynd am dro yn y goedwig. Dwi hefyd yn licio cael paned yn y bore. Dwi'n licio cael paned yn y bore. A deud y gwir, ar fore dydd Sul, dwi'n licio codi'n hwyr, a wedyn cael paned. Ar fore dydd Sul, dwi'n licio codi'n hwyr, a wedyn cael paned. A dwi'n licio cymryd fy amser i gael paned. Dwi'n licio cymryd fy amser i gael paned. Dwi byth yn yfed coffi ar fore dydd Sul. Dwi byth yn yfed coffi. Dwi bob amser yn yfed paned o de ar fore dydd Sul. Dwi bob amser yn yfed paned o de ar fore dydd Sul. Bore yma, ges i baned o de a ges i gacen afal. Ges i baned o de a ges i gacen afal bore yma. Felly, ches i ddim brecwast go iawn. Ches i ddim brecwast go iawn. Dydy cacen afal ddim yn frecwast. Dydy cacen afal ddim yn frecwast. Ond, wel, pam lai? Pam lai? Pam lai? Heddiw, roedd cacen afal yn frecwast. Heddiw, roedd cacen afal yn frecwast. Felly heddiw, nes i godi tipyn bach yn hwyr, ges i baned, a ges i gacen afal i frecwast, a roedd o'n neis iawn. Roedd o yn neis iawn. Ges i baned, ges i gacen afal i frecwast, a nes i fynd allan am dro. A chi? Be' dach chi'n licio wneud ar fore dydd Sul? Be' dach chi'n arfer wneud ar fore dydd Sul? Sgwennwch yn y sylwada o dan y fideo. Be' dach chi'n neud fel arfer ar fore dydd Sul? Be' dach chi'n licio wneud ar fore dydd Sul? Diolch am wylio. Tan tro nesa. Hwyl! Helo bawb, sut ydych chi? Da iawn, gobeithio. Mae hi'n fore dydd Sul heddiw. Mae hi'n fore dydd Sul heddiw. A dwi'n mynd am dro yn y goedwig. Dwi'n mynd am dro yn y goedwig. Be' dach chi'n licio wneud ar fore dydd Sul? Be' dach chi'n licio wneud ar fore dydd Sul? Dwi'n licio cerdded yn y bore. Dwi'n licio mynd am dro ar fore dydd Sul. Dwi'n licio mynd am dro. Dwi'n licio mynd am dro yn y goedwig. Dwi hefyd yn licio cael paned yn y bore. Dwi'n licio cael paned yn y bore. A deud y gwir, ar fore dydd Sul, dwi'n licio codi'n hwyr, a wedyn cael paned. Ar fore dydd Sul, dwi'n licio codi'n hwyr, a wedyn cael paned.
A dwi'n licio cymryd fy amser i gael paned. Dwi'n licio cymryd fy amser i gael paned. Dwi byth yn yfed coffi ar fore dydd Sul. Dwi byth yn yfed coffi. Dwi bob amser yn yfed paned o de ar fore dydd Sul. Dwi bob amser yn yfed paned o de ar fore dydd Sul. Bore yma, ges i baned o de a ges i gacen afal. Ges i baned o de a ges i gacen afal bore yma. Felly, ches i ddim brecwast go iawn. Ches i ddim brecwast go iawn. Dydy cacen afal ddim yn frecwast. Dydy cacen afal ddim yn frecwast. Ond, wel, pam lai? Pam lai? Pam lai? Heddiw, roedd cacen afal yn frecwast. Heddiw, roedd cacen afal yn frecwast. Felly heddiw, nes i godi tipyn bach yn hwyr, ges i baned, a ges i gacen afal i frecwast, a roedd o'n neis iawn. Roedd o'n neis iawn. Ges i baned, ges i gacen afal i frecwast, a nes i fynd allan am dro. A chi? Be' dach chi'n licio wneud ar fore dydd Sul? Be' dach chi'n arfer wneud ar fore dydd Sul? Sgwennwch yn y sylwada o dan y fideo. Be' dach chi'n neud fel arfer ar fore dydd Sul? Be' dach chi'n licio wneud ar fore dydd Sul? Diolch am wylio. Tan tro nesa. Hwyl!